Om Swastiastu. Inggih suksema. Inggih suksema aturang titiang majeng sang sané sampun rauh nonton nyaksiang acara Tanah Lot Festival yang keenam. Dumugi lantaran semeton Ida Dané sareng sami sampun rauh puniki, niki mencerminkan Ida Dané sareng sami kantun seneng ring seni tradisi leluhur duéné. Suksema sareng sami. Inggih, titiang puniki bondrés, bodo buin mréngés. Braya nyeranggalan jebos nyarengin acara Tanah Lot Festival puniki. Taler pinunas titiang, risampunian Ida Dané sareng sinami sampun rauh nonton, titiang nunas ngiring jaga kaluihan iriki ring Tanah Lot. Malarapan napi? Menjaga kebersihan. Ada sampah-sampah silakan dibuang, sampah organik dan sampah anorganik silakan dipilah-pilih demi kelestarian kebersihan tempat wisata kita di Tanah Lot. Patut kita berbangga menjadi warga Tabanan. Nggih, mangda wénten atur-atur kidik. Nah, ajak semetoné mai, timpal-timpal ajak makejang mai. Pangada ajak beli mai. Ih, ada knalpot brong munyiné. Li. Hah? Totong oren-oren ané di muka, Li. Cerik ledu bajang, apa trep dili. Jani bintang film lakar masuk. Ayo, nggih. Ida dané sareng sami. Ané mangkin binatang film kal pesu. Bintang film maksudné. Dab-dabang gelah, Li. Durus Gusti Ayu. Ngudiang makeluran. Halo. Aduh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Weruh ring rupa, tan weruh ring aran, ya, dané. Ah, namanya aku. Ah, Gek Ayu Camplong Wani. Gek Ayu. Li. Hah? Lin malu, Li. Ya kan? Aduh, rame banget, anjir. Ah. Iya, rame banget, anjrot. Iya, bejir. Ih, cantik-cantik. Jegég, jegég. Ganteng-ganteng. Bagus, bagus. Ini ibu-ibu dini ajak bajang-bajang dini. Sama cantiknya kayak aku ya. Memang, memang. Dini di Tanah Lot sing ada jegegan kén Gusti Ayu. Sing ada. Uling segi bodi. Rangkiang-rangkiang. Cit gedé. Alis medon intaran. Bungut linggah. Eh, bungut linggah kayak gini. Eh, Li, sing dadi kasar-kasar orang bungut-bungut gitu. Hah? Nah, ada bahasa halusnya bungut. Halusnya? Bahasa halusnya bungut. Hah? Gegorokan adané, Li. Li. Ngaturang pangastungkara, Mas. Om Swastiastu, semeton sareng sami. Eh, Li, berpikir semeton dini, Li. Adi berpikir? Ini kira-kira jelema apa ogoh-ogoh nih? Aduh. Eh, adéna dawang-dawang, Gusti Ayu. Oh, Li, Hah? Dikanggoin aku énggal-énggalan ke sini, no. Adi bisa énggal-énggalan? Men tadi aku masih kursus. Kursus apa? Bahasa Inggris. Bisa bahasa Inggris? Bisa dong, apalagi dini, oh, Tanah Lot nih daerah Kaprisipata. Yé. Eh, lengah. Hah? Daerah Turis-turis itu madan daerah pardisiwata. Ah, batu masih benyah mutili. Daerah pardisisata. Ah. Pariwisata. Tuh. Dong ngetes, Beli. Tes. Bahasa Inggrisnya bunga. Bunga? Flower. Pang misi makebingan kéto, Bungte. Yé, dot bisa. Ya kan? Kéné carané. Kentang tambus. Kentang tambus. Kebus-kebusan caplok. Kebus-kebusan caplok. Nyak belum mau bungut beli ini. Eh, orahin to bungut-bungut kéto. Oh, nah, flower. Flower. Nasi? Nasi? Hah? Rice. Nasi, rice. Rice. Air? Water. Yang makan nasi? Makan nasi? Hah? To eat rice. Misi to? Yé, asal ba misi to bahasa Inggris adané. Oh, yén misi to bahasa Inggris? Minum air? To drink water. Misi to. Misi to, ya. Ah, yén sungai? Tukad. Misi to, ya. Sakan to bahasa Inggris to. Mun yén nak cerik ngenah ilang. Tuyul. Eh, ya kéto, uluk-ulukan bahasa Inggrisé, rege kebol, man. Tapi kéto, Li, kanggoin aku, Li. Hah? Ih, cariin aku pacar di sini, Li. Ané cén dotang Gusti Ayu, oh. Inén malu ngidang tuun apa tusing dini, no. Yén né makecos sakit pada badisé, no. Kéto masih beli, oh. Hah, iya kan? Sing dadi kasar-kasar jak nak luh, Li. Ada kéto? Oh, dalam kisah Mahabharata di kitab Aswamedayatnya Krishna berkata. Wih, wayah nawang Krishna. Wayah, kan cai ngajain. Eh, kok cai saya? Bapak, eh. Eh, di Tabanané sor singgih paripasita pasa nu mangga. Nu mangga. Secara bumi ragané Buléléng ya asah. Asah. Sangkal ada tri kang sinangga werda. Werda nika pertama. Pertama. Dané Sang Sulinggih. Ané kedua. Ané kedua. Dané Jero Mangku. Jero Mangku. Ané nomor telu. Dané Guru Wisésa lan bapak-bapak yang kita cintai itu. Oh. Hah? Krishna berkata, Li. Nah, kan? Oh, yadnya sekecil apapun tanpa adanya seorang wanita tidak akan berjalan dengan sempurna. Jadi, cintai dan sayangilah wanita. Ih. Nawang beliné sing adi ke makan. Ajin gue bawa berkat filsafaté wayah masih ya. Tawa deh. Begitu juga jika wanita tanpa lelaki bagaikan sayur tanpa garam. Wih, adi kéto nih. Karena kalau tidak ada laki-laki, wanita tidak ada yang melindungi. Wih, melindungi. Karena wanita memang demen ngajak lindung. Oh, lindungi ento. Ané cén. Ané ento. Ané cén. Ento. Bau kabang. Eh, Li, Krishna juga berkata. Ih, anak Krishna. Krishna berkata. Eh, kan? Oh, barang apapun yang lebih mengambil dari dua, maka akan mendapatkan potongan. Krishna apa tuh? Krishna oleh-oleh dia. Eh, jadi kéné nah. Ya. Jadi sanggra semetoné. Sanggra semetoné. Iraga sing jak dadua kéné dini. Sing jak dadua. Jadi sanggra. Heeh. Asal ada tamiu rauh. Heeh. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Durusang melinggih. Terus. Napi ambilan? Wédang napi teh? Heeh. Durus jurang berenang kita bedik. Gitu deh. Yes. Om Swastiastu. Rahajeng rauh. Benar. Durusang melinggih. Hah? Napi ambilang? Wédang napi kopi? Durus ruénang-ruénang kita bedik. Eh, makin penyot, sing misi kita bedik. Oh, sing misi nih. Sanggra semetoné. Oh. Sanggra. As, bu. Kayak awan. Ngiring semeton sareng sami. Aku sendirian di sini, bejir. Wih, rame banget. Wih, ada. Wih. Ngiring. Wih. Pengamané di muka sareng yuk. Om Swastiastu, Pak. Rahajeng rauh. Swastiastu, Pak. Ada sing sembunyi-sembunyi Bapak ini. Swastiastu, Pak. Wih. Wih, ini mara jelema sakti nih. Merokok uling bibih, uling mata masih andus. bedikin merokok matané puun nyan, Pak. Adi cara poging cunguhné. Rahajeng rauh, Pak. Bapak saking napi? Es, bui. Bui. Apa macegut apa ini, no? Eh, Pak. Eh, ada nak nelpon angkat. Ada nak nelpon angkat. Oh, oke, oke. Maksud yangé di kupingé, Jang. Oh. Eh, sautin teleponé, Pak. Jawab, jawab. Bui. Halo, sayang. Aduh, wih, mara mesu, ada napa takon kaki, bui. Tegeh, sitem, mau baret. Sekali ngomong buatnya us nih. Iya. Ini main-main nyampe di sana, sampai di depan. Sing ada nak ngadep dodol dini, Pak. Eh, di Tanah Lot, di Tabanan, Festival Tanah Lot, Pak. Oh, ini rame kali di sini, Pak. Oh, tadi aku mah ini, Pak. Eh, Pak, mencelakakannya, Pak. Oh, wih, rame kali di sini, Pak. Wih, tadi ada musik, Pak. Eh, Pak. Eh, aku seneng kali, Pak. Apa bape awak ini? Galak. Iya. Ini loh baru nyekani capek. Aku sayang. Iya. Mama ngerti, mama ngerti, mama ngerti. Papa meriu nih. Eh, mama kangen ya, kangen ya, kangen ya. Iya, kangen, Ceh. Ih, mama belum makan. Nah, kok udah ngamah kurnan ini. I'm sorry. Kan ada uang itu di atas kulkas 2 juta. Asli, baik. Iya, ambil pakai-pakai, nggak apa-apa. Tapi jangan diambil semua ya, sayang. Ambil 2.000 aja. Ya. Eh, Pak. Semua dipakai. Eh, 2.000 masa koden man, Pak. Ini demit dia kurnan Bapak ini. Terus gue masih bilang, "Wow," gitu. Iya, nanti mama pulang. Ini kan ini Tanah Lot. Iya, mama bubuk sendiri dulu ya, sayang. Dadah, sayang. I love you so much. Nyum, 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 nyum. Wah. Eh, Pak. Orang ini mah, Pak. Eh, sama kuah tuh mari nyiuk, Pak. Nyum, nyum. Oh, ané bener tuh cup, Pak. Eh, mulut aku lihat. Nyum. Oh, cup. Nyum. Bah, di bengkung di Bapak ini. Cup. Nyum, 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 nyum. Oh, kéné carané, Pak. C. Nyi. Ah, apa nyi? Hah? C. Nyum, nyi. C, Pak. Nyi. Di bengkung di. C, C. Nyi, nyi, nyikidot, nyikidot, nyi. Oh, C, Pak. Nyi. Eh, C. Woi, C, lengah. Wih, ada mulai dua. Eh, sekitar pasang cari. Eh, ya. Nyai sadar kang ngalih jodoh di sini. Wih, ngalih tapi. Oh, sing maan-maan yang dini, Pak. Eh, oh. Uli busan, petenangnya deh, Nyai. Jancit. Ini bapaknya ini baju putih tuh deh. Anu kenan, Pak. Coba nih matopi tuh. Oh, dia misi makin peka di kalangan anaknya. Oh, tuh bapaknya baju putih tuh. Wih, oh, ini bapak yang ini Sainar Surudan tuh, Pak. Adi Nar Surudan. Potongannya cara tumpeng ini. Si tadi. Eh, ah, jangan-jangan kamu. Hah? Rayu, ye. Sing keno. Sing. Jejuin kan ngajak kurenan mai, Pak. Sing kéngkén moran jak rabiné. Oh, moran. Bu, tiang silih rabiné jebos, nggih. Silih awai deh tuh. Nyidang apa? Nah, nah, nah. Halo, Pak. Eh, Bapak ngoyong, Pak. Tadi nangis belai Bapak itu. Pak, nangis. Ini malu, Pak, tegeh gati nih. Wih, alih nih, Pak. Oh. Eh, Pak, kija. Eh, Pak. Eh, jalan takut, iya. Eh, Pak, yang nak besuan nyekut, Pak. Mau ping empat mau pangsin kan. Eh, amun gitu ané bajangan ané. Ané cén. Tuh, tuh, Bapak iman Islam kedék-kedék tuh, oh. Sing kan mau pagar nih, sing idang melaib. Oh. Coba jangan gitu. Ané cén, Pak? Oh, ané nyium rokok tuh. Oh, ané nganggo nemtek barat. Ah, tuh jangan-jangan sing idang melaib aku mesti pagar. Wih, melaib makejang, Pak. Melaib makejang. Oh, emang bedasari mesti ada nemenin, Pak. Jangan ngangguan. Oh. Eh. Ah. Spesial untuk Tanah Lot Festival. Oké, oké, Mak. Icang jani buang aturang ayah. Béh, Mak, busan aturang ayah dini. Icang jani lakar ngaturang ayah untuk Tanah Lot Festival yang keenam. Wih, ngaturang ayah apa, Mak? Magending. Ngayah ngeling. Magending. Magending. Magending apa, Mak? Lagu barat. Judulnya? Rock Oke. Wih, lagu barat, Pak. Oh. Kita boleh mencintai tradisi, tapi jangan lupa untuk menyesuaikan terhadap perubahan global, ya. Oh, gitu. Lagu barat, Pak. Lagu barat. Judulnya? Rock Oke. Kira-kira bapaknya nggak itu, Pak? Kita nggak peduli. Oh, Bapak. Yén ngendingang gending anak, sing kreatif. Sing kreatif. Sing kreatif. Jadi magending, Pak, oh. Oh, ya memang ini anak suwun ya kan. Judulnya apa, Pak? Rock Oke. Lagu barat tuh, Pak, oh. Lagu barat. Bapaknya ngaé. Oh. Wong oke, Pak, oh. Rock Oke. Pasti jani magending bapaknya, oh. Jani. Lagu barat, Pak. Wah, yang ngayah repot nanti, Nyai. Ya, maaf. Karena Tanah Lot daerah pariwisata. Pariwisata. Harus lagu barat. Okay, good evening, ladies and gentlemen. Nice. Special perform to this night. I want to sing a song. Oke, lalu tadi misi meli konyong kayaknya masuk di, Pak. I want to sing a song. Artinya icang lakar magending. Oh, lakar magending gitu, Pak. I want to sing a song. The title of the song is Rock Oke. Asik. Rock. Nunas tepuk tangan dumun. Berarti ada tepuk tangan, icang buang magending. Eh, Pak. Memberikan tepuk tangan tuh memberikan support semangat gitu. Oh, memberikan motivasi. Oke, lagu barat dengan judul Rock Oke. Music. Rock oke né koni banding-banding. Nyaing, nyaing. Stop, stop, stop. Stop, stop, Pak. Stop, stop. Oke. Ada acara keingetan lagu nih, Tono. Lagu apa busan Bapak yang orang? Lagu barat. Judulnya? Rock Oke. Mah di cara lagu Jawa tuh, Pak. Eh, lengeh. Hah? Jawa itu sing di barat dong, maksudnya. Bener, Jawa di barat dong, maksudnya. Kita kan orang lagu barat, sing orang lagu bahasa Inggris. Bener dong, bahasa Inggris ganti pembukaan Bapak. Amen lagu timur. Oh? Eh, yang ora, yang oh, itu lagu timur. Oh, lagu timur. Jadi icang lakar. Mune ini ya nyonyong kayak begini. Sing nyocok, oh. Kayak ngigel. Iwel. Ngigel. Oh, ngigel, ngigel apa, Pak? Tari manuk dawa. Kudang meter. Ada biji meteran. Oh, manuk dawa ku nih. Manuk rawa. Ini, no. Manuk rawa. Heeh. Orang nak itu ngomongnya. Oh, bapak ini lagi matur, bapak ini ngigel. Oh, ini matur. Oh. Nah, nah. Iya, iya, iya. Loh, ada ngelalain pudi, Pak. Bang, nih. Apa muni ini ajak masyarakat Tabanan, icang anak sabar. Ini anak sabar. Cutine munyine icang sing kengken. Sing kengken. Pinjem uningang di Pura Tanah Lot, apang saja patuh mau kini munyine mana nih. Ini tengah itu, Bapak. Atur uningang titiang majeng ring angga nyengga gong jaraknya. Titiang ngeluk nyanyambuhan manuk dawa. Oke, kita saksikan Bondres Dwi Mekar Singaraja dengan tari manuk rawa. Manuk rawa mesu. Wui. Cara apa sih? Kal nyebrang, Pak. Ada miki nyebrang, Nyai. Mengeke dari sini, ngigel. Sing gamelangi, cang nyenang ngigel, nah. Pedidi cang, cang, cing, doh, lah. Eh, Bapak ini kuangan tuh. Maksudnya? Eh, nah ada be pembuka, isi, penutup. Penutupnya tuh jangan durusang. Oh, jangan durusang. Oh, mesti misi durusang, sing gamelan aja sekarang gue, Pak. Oh, nah, nah, jangan durusang. Jangan. Oke. Ingetang isi durusang, Pak, nah. Nah. Mengerti, nyen ane ngigel. Nah. Durusang, Pak. Nah, belum mengerti. Nyuak, nyuak. Apa, Om? Wih, ada ya dengan gamelan anaknya, Pak. Betawang lah kado tak kemudian ikan ini. Muawan titiang matur majeng ring angga tiga kong dalang sami. Titiang ngelut tetenabuhan. Matur sami. Nyuruang. Nah, tebel. Manuk rawa majumu mesu. Mangkin maselang. Eh, Pak. Eh, adi drama aku. Eh, Pak. Yakin? Mimi, Mimi, barengan lah. Bibi, aku dibilang Bibi bejir. Iya, mirip moni muan kenyung yang gelah aja ke panjak gelah panjang bekelinik. Eh, Pak, ini drama aku nih. Manuk rawa, Pak. Apa, Mimi? Oh, ini Bibi. Eh, ini drama aku nih. Kengken manuk rawa, manuk rawa, Pak. Anjing, tepuk tangan untuk penabuh. Penabuh bangsat, ya, nama. Nah, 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 galakin punya, Pak. Nawang, Nyai, nawang manuk rawa, Nyai. Masa ada manuk rawa dadi drama agung, gitu? Ada manuk rawa dadi drama agung, Nyai. Udang deh, cemelpel doang. Udang-udangan melpel, udang-udangan Nyai ini. Apa sih ketemu kamal? Apa sih ketemu kamal? Boleh, gitu doang. Ini orang ngamelang. Eh, nawang manuk rawa, Nyai. Oh, ini, Roni, no, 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 gitu. Dia bawa mana, Pak? Manuk rawa asam urat. Ada minyak asam urat. Mana di ngoyong, Pak? Ngoyong aku ya jaga gomeng kayak angin. Eh, tindakan deh. Oh, tidak ngoyong iya. Tindakan ada jalanan, jalanan. Eh, woi. Pak. Ada cara Garuda, Bapak ini. Terang Garuda kesahabatan kayak ke pasien. Eh, jalanan, jalanan, Pak. Woi. Oh, manuk rawa ketet aspal. Namanya manuk rawa ketet aspal. Waduh, wih ngoyong kayak gitu, Pak. Gue ngoyong angin. Kelepatan nih, mani. Oh, nah ngoyong. Jalanan, Pak. Eh, ya sakit pesawat. Eh, jalanan. Woi. Wah. Aduh, Yul. Eh, Pak. Kayaknya lagi kerasukan nih. Eh, Pak. Wih, ini belar kaki pun aku ini. Aku takut. Wih, manuk rawa ngencuin. Penabuh sing nang bebangkan, gitu, Bang. Bilang masih, Pak. Anom, Nyai. Eh, Pak, drama kok, Dewi. Wih. Mana boleh, Bang Tawangan, saya boleh penabuh. Ternyata manuk rawané bedah nih. Dadi bohong. Galake, Pak. Eh, sing dadi membuang sampah sembarangan. Sing dadi, oh. Apalagi sampah plastik di kawasan areal ini. Oh, harus jaga kebersihan, Buanglah, Pak, sampah pada tempatnya. Oh, ini alu kinsana, alu kinsana. Seken wanet keneh cai ini. Jajagin, Pak, jajagin. Nah, Bapak nih. Kalau puji ugati, Nyai, yo. Sekan manjat, Nyai. Nah, nah. Wih, Nyai, Nyai, dua, dua. Bangun, Nyai, bangun. Bangun. Eh, Pak. Eh, gitu. Adi malaib pocol adi mabaret bapaké. Sing nak bercanda. Sing ajak ke mulih, jangan. Malaib sangkala. Eh, antiang ke balik tangi, Nyai. Nama, nama, nama. Ija omang ibi sanja, alih mulih tusing ada. Beli ngojog balé daja, ngomong jak calon matua, kabilanga banga peta. Ibi sanja yang melali beli, yang luas ke Banjar Bali. Megap-gapan jaja uli, metemu jak Imbok Juli. Sabilang. Eh, eh, Pak. Udangi. Wih. Udangi, Mak. Ibi sanja yang melali. Eh, eh, Pak. Eh, ganjil itu udangi itu, Pak. Eh, kali makin penamui bagus-bagus, udang ini bawahnya di. Ada cara muncul umbul-umbul udangi, Pak. Pang sing ngrepotin. Ya, gitu, Pak. Jemak muncul nih, hah? Kepotang benang dua naman, Pak. Ah. Canggih banget. Wih. Eh, wih, Pak, ya. Ini udangnya ada artinya ya, Pak? Anak udang misi sinyal nih. Wih, misi sinyal, Pak. Yén sing nganggon udang ini, Festival Tanah Lot sing bedepuk. Wih, sing tepuk, Pak. Anak misi sinyal. Lebih canggih dari Google Map. Oh. Lamun tek kemu laguna. Oh. Daerah Kediri. Wih, daerah. Wih, kemu, Pak. Kediri. Oh. Lamun ya, Badung. Oh, daerah Bandung, benar. Lamun ke pesisir, Pura Tanah Lot. Ini ada keramitan. Iya, keramitané. Berarti itu pending sinyalnya itu, Pak. Ya, nunas sampura titiang ring semeton sareng sami. Yang saking Padepokan Seni Dwi Mekar, titiang manten kari niki ngalih asiki, timpal-timpal tiangé ampun sami mantuk amun ring acintia ngéten. Niki manten stokné wén apa sih? Nggih. Nyanten malu maman milu kemu nah. Stok lama tiang niki. Nyanten malu milu kemu. Busan aget icang metakon. Yén sing metakon, icang sing metepuk festivalé. Oh. Di Kediri metakon. Nggih, metakonin. Dagang terang bulan. Dagang terang bulan. Dagang terang bulan lo. Oh. Nyingal panak. Oh. Sambil nyingal panak, limané ani besikanné begitu ngabes induk. Ketakonin, "Bu, numpang tanya, mak jalannya ke Tanah Lot mana?" Sambil metu juang, beuh, nyingal panak, ngabes induk, "Sana, Pak, sana." Ada gitu ya, Pak? Maka dirameni ya disungi ke kereta, Pak. Ini kok aku nang dagang terang bulan ini dan tegene. Jangan semeton tahu. Semeton tahu, Pak. Nah, pergi, pergi. Rahajeng rauh, Pak, selamat datang. Selamat datang, rahajeng rauh. Eh, ya, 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 Mas. Swastiastu, Pak. Oh, swastiastu, Pak. Ampura, Pak. Agak lambatan ini. Di Tanah Lot. Ale, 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 ale. Tadi cara motor bebelan Bapak ini, no. Cara motor telan lagi. Ngajak timpal mai. Ngajak timpal Bapak mai. Ngajak timpal. Adi mau takut gitu sih. Apa, apa, apa? Ale, ale, celale, la. Adi alo kati jenengane. Lale, lale, telale, lapung. Bapak, Pak, apa kepentingan mai, Pak? Tidak. Kenapa? Saya mau naik mobil. Mau naik mobil, Pak. Ini mau takut gitu, teh. Ale, ale, telale, la. Wih. Bunyi. Wih. Cek. Kebiak adi tendasé lembaga. Adi lembaga itu nasanaki, Ji. Eh. Hah? Banjaran Haji nih. Oh, Banjaran Haji nih. Wih. Eh, hah? Asal nyarik bunyi nih. Oh. Misi piye ngomong? Ale, ale, lale, la. Ini aku ngabuakin nastar. Agak salah-salah. Oh. Udah nyoba ya? Nyoba ya. Aja ngomong Cina. Nah, Cina. Deh. Hah? Woi, di Tanah Lot Festival ini tuh, kalau semeton ini pedampiang. Iya. Yén ajak Gedé main bisa. Saya ajak di dia main Gusti. Ot, ot, ot. Ada gitu, Gusti. Gelah saya ajak panjang. Ada kasar-kasar kayak panjang. Saya. Ale, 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 la. Oh. Mana, Pak? Ci, mana? Bes keras. Mungkin kéné cara asal nyarik munyiné, né bangun pang ilang nak sarap ya. Mungkin kéné cara. Ada contohnya, contohnya. Ale, ale, te, ale, la. Oh, ini apa doang kan? Kuala kan. Ya, bos keras gitu. Bos keras tuh. Bos keras. Gigi. Oh, iya. Adiané jelema tenang, jelema kagak mental. Ica nyoba, nyoba, Gusti. Hah? Ica nyoba, nyoba. Lihat sana, lihat sana. Ini sang nih, nah. Sakit deh. Oke. Kotak kecilnya alih, Pak. Iya. Usuané benengin. Iya, kan? Adi gitu. Maluin. Ondén. Oh, ondén. Maluin ada deh, Pak. Ondén, Nyai. Hari libur muridé mula sing masuk. Hari manyuk muridé mreksa gigi anyé. Asik. Satu, satu. Tumbuh gigi jagung. Dua, dua. Tumbuh gigi panggal. Tiga, tiga. Tumbuh gigi tiga. Satu, dua, tiga. Tumbuh gigi. Pak, Pak, dengerin, Pak. Dengerin. Permisi, Pak. Permisi. Gigiku ada banyak, rupa-rupa bentuknya. Ada naik dan turun. Ya itulah gigi. Wow. Asik. Bedemen kena cainé timpal, mara teka cacané bedemen kena cainé. Wah. Aiwa nimittanta manamu dukkha, aiwa nimittanta manamu laksmi. Aiwa nih. Iki yang terus. Ah. Iya, iya, tutugané. Hah? Yén hana wong tineka, Hah? Kan wenang kua dinitip. Artiné? Yén ada nak lo nyokok sing dadi ibané ngintip. Wah. Sing salah. Jadi kira jadi. Menani uji. Nih, waktu ini ben bedik nih. Ané orang magening Tanah Lot tetap indah dan lestari. Nah. Pangelingsiré. Iya. Akan dia coba dimakan sebuah lagu dengan judul Tanah Lot Tetap Indah dan Lestari. Duh, duh, duh. Wewidangan Tanah Lot, di sinilah saya dilahirkan, yang disebut-sebut Tanah Lot Tabanan, juga disebut Tanah Lot Tabanan Bali. Sudah ada dari dulu yang dirintis oleh para leluhur demi Sakti Sang Hyang Widhi telah mengabdi dengan penuh kini dan nanti, Tanah Lot tetap jaya dan bergengsi. Hore! Kadi sereh mapauki mapupusuk geseng tuhu tan sedepan ring waca yadiastun ring untu. Sareng sami semeton titiang riki ring Tanah Lot. Santukan kepada untuk karang. Titiang ngangganin Bondres Dwi Mekar ngaturang geng rena pangampura. Yén wénten sané nénten prasida ngledangin, titiang ngangganin Bondres Dwi Mekar ngaturang geng rena sineb. Titiang sineb antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Suksma. Suksma.